Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 13 Zanvye. Nou demar avek bann gran tit. In annan en nouvo rekord dan lakantite dimoun ki'n teste pozitiv pour viris COVID-19 e larantre lekol in ganny anvoye pour pli tar, me zanfan pou konmans leson online apartir le 17 Zanvye. Sa i de keksoz ki'n sorti pandan en konferans lapres konzwent ant Minister Lasante e Minister Ledikasyon apremidi. Lakonpannyen VG Construction Seychelles i fer donasyon prodwi saniter izyenik avek bann lekol Leta e trwa lekol prive. Minis pour Ledikasyon i dir ki aprezan pou napa rezon pour bann fiy mank lekol pour rezon akoz zot napa sa bann prodwi saniter. Dirizan parti United Seychelles i dir apard enform Lofis Komisyoner Drwa Imen Nasyon Ini lo gravite labi drwa imen dan pei, in osi enform lezot lenstitisyon enternasyonal lo sa size. Nou konmans nouvel avek bann nouvel nasyonal. Nou al lo size COVID. Mardi, in annan 758 dimoun ki'n teste pozitiv pour COVID-19 dan en sel zour selman. Sa i en nouvo rekord ki Minister Lasante in anrezistre depi ki premye ka COVID-19 ti teste Sesel. E dan sa dernyen semenn, Minister Lasante in osi anrezistre 4130 nouvo ka, ki fer ki an tou i annan 31 098 dimoun ki'n deza teste pozitiv. Pandan konferans lapres ki fer tou le semenn, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki depi yer, i annan 5546 ka COVID aktiv dan pei. Mazorite sa bann ka, 5062 i trouve lo Mahé, 251 lo Praslin, 218 lo La Digue e 15 ka lo bann lezot zil. Dokter Gedeon i dir ki dan tou sa bann landrwa, bann ka in plis ki double. An se moman, as of ozordi, bann ka ki'n raporte ki'n teste ziska yer, nou annan nou an total 31 098 ka. Dan lespas en semenn, nou'n anrezistre 4130 nouvo ka dan zis en semenn. Pour recover, nou annan nou 25 416 ka, me ka aktiv an se moman dan pei i 5546. E i annan de ka lanmor ki nou raporte adisyonnel. Sa de ka lanmor ti arive lannen pase an Desanm. E ziska yer, i annan ankor de lanmor ki'n arive, de dimoun ki nou pou raporte pandan lasemenn. Ziska Desanm, nou ti anrezistre sa 136 ka lanmor par COVID-19. E ladan, 77, sorry, 135, 77 poursan, eni komansman sa lannen, pa ti'n pran vaksen. Lo Mahé, an se moman, i annan 5062 ka. Lo Praslin, 221 ka aktiv. Lo La Digue, 218. Zis pour fer rapel ki, zis en semenn pase, ti annan 68 ka lo sa de zil, sak sa de zil. In plis ki double. E lo Mahé osi, in plis ki double bann ka aktiv. So, i en lepidemi ki pe vreman akselere. Letan nou get sa graf la, i montre tou bann ka depi nou konmans raport COVID-19, e nou war deza sa laliny ver, ti nou pik ki nou ti anrezistre le 3 Me, ti 620, pli o kantite ka ki nou deza gannyen. Me nou annan en nouvo pik ki'n anrezistre le 11 Zanvye, i 758 ka. So, nou annan en nouvo pik, nou pa konnen si pou annan en lot pik ki pli o ki sa apre. Letan ou annan ou sa kantite de milye ka ki aktiv, ki pli gran proporsyon i bann travayer, e si ou kapab mazinen, letan nou kontak sa bann dimoun, sa bann travayer, ki osi bann travayer, ki mannyer sa i pou enpakte lo workforce. Preske tou lorganizasyon, tou bann workforce pe ganny enpakte. Letan nou fokaliz en pti pe plis lo bann zanfan, parmi bann zanfan, sa ti, nou ti fer sa analiz apre, avantyer. I annan an se moman par lao 800 zanfan anba 18 an ki bann ka aktiv, par lao 800. E si ou get sa group laz 0 a 1 an, i annan kantite bann zanfan ki bann ka aktiv an se moman. E sa, bann lezot group laz i plizoumwen parey, ant en trantenn a senkantenn dan sak group laz. Letan nou get distribisyon kot sa bann ka i ete, sa i montre pour dir i distribye en pe partou, partou. I annan bann distrik ki annan plis ka, par lao 300, i Anse aux Pins, Anse Royale, Beau Vallon, Perseverance. Me tou distrik pe anrezistre en ase nonm enportan bann ka aktiv. Parey plizyer landrwa travay pe ganny afekte anvi kantite dimoun ki pe teste pozitiv pour COVID-19, sirtou pour varyan Omicron, Lazans Swen Lasante pe byen zer son bann travayer malgre limitasyon. Nou'n reviz nou gid pour staff, parey nou'n reviz gid pour bann dimoun ki'n teste pozitiv dan piblik. So nou'n fer li dan en fason ki nou recovery i en pe pli rapid. E konmkwa ki letan retourn dan travay osi, kanmenm ou retourn dan travay, ou safe, ou pa pe transmet sa. Menm si ou teste pozitiv, retourn dan travay en pe pli vit ki oparavan. E sa i baze lo bann levidans syantifik e ki pe ganny apply osi dan bann lezot landrwa otour lemonn. Sa bann staff ki pe ganny enfekte, pa zis nurse, dokter, me laplipar staff i nurse avek nurse assistant. Apre, i annan bann ward attendants ki ede pour kit landrwa prop, i annan dokter, me i annan driver, porters, tou lezot cadres dan lasante. Ki nou pe vwar ogmante, parey mon'n anonse pli boner, i bann admisyon, bann staff, bann pasyan ki nou bezwen obzerv zot. Donn zot zot tretman, obzerv zot bann parameters, fer sir ki nou provide zot ek bann nursing care pour zot kapab recover, apre pour zot al dan lakour. Akoz nou pe vwar en high turnover. Savedir letan zot vin dan nou fasilite, zot pa reste lontan. Mwens ki 8 zour, zot retourn dan lakour. So, bann staff ki nou bezwen, i bann staff pour nursing care, basic nursing care, pour parey drivers, nurse assistants, and so on, porters, and so on. E menm lo ki, menm la, nou pe koze, nou annan plan pour anvoy staff sorti Mahé pour al Praslin ek La Digue. La Digue, nou deza anvoy de nurse avek bann lezot staff. Be Praslin osi, nou pe plan pour anvoye pour kapab beef up zot staff. So, pour le moman, nou pa'n disturb essential health services, bann swen esansyel, nou pankor disturb, parey loperasyon pankor ganny afekte drastikman. Klinik spesyalis pankor ganny afekte. Kapab i annan enn ou de dan bann sant fasilite, bann fasilite ki'n ganny afekte. Me sa, nou pe minimiz sa lenpak ki pou annan lo bann ka esansyel. Minister Ledikasyon in anonse ki zot pou prolonz larantre lekol pour pli tar sa mwan, prenan kont sitiasyon COVID-19 dan pei ki tre alarman, sirtou parmi bann zanfan. Sepandan, mazorite etidyan lekol Leta e prive pou kapab konmans swiv laklas online apartir Lendi le 17 Zanvye, eksepte pour bann etidyan ki pe prepare pour legzanmen. Direkter Lasante e Sekirite dan Minister Ledikasyon, Regina Prosper, ti fer sa bann lanons pandan konferans lapres konzwent Minister Lasante ek Minister Ledikasyon e in enform bann paran ki pou bezwen laranzman spesyal pour zot zanfan pour kontakte zot lekol respektif. Sak lekol pou annan zot modalite ki ler nou pare pour ouver avek in-person learning, nou pou donn sa bann modalite dan printed newspapers, akoz pour tou lekol i en bon pe. E i annan lekol ki ou pou war son kapasite pour ouver i pou en pe plis akoz zot grander e lakantite zanfan, me i annan pou diferan, pou fer parey ti fer oparavan, en semenn en group, lot semenn lot group. Nou osi pe demann bann students pour pran zot studies o serye, pa akoz nou dir virtual ki zot krwar zot ankor dan vakans, zot devret pe regard zot bann leson, pass over e ekout sa ki teachers pe anvoye. Of course, i annan diferan means, mode ki kominikasyon pou ganny fer dapre zot bann laklas. Nou pe fer sir ki nou pe revise tou nou bann SOPs. Sak lekol i annan son prop SOP e sak lekol sa pe ganny revize. pour nou fer sir tou gidans i ganny swivre. Screening pour vreman serye ler nou antre, e tou bann laranzman lo kote social distance avek mask mete, nou pe revwar tousala. Ki pou arive ek bann ki napa sa mwayen pour zot kapab swiv laklas online? Student ki vreman bezwen sa lasistans, e paran pa ezite pour kontakte lekol. E ler mon pe dir diferan means, se alors pa zis dan group WhatsApp oubyen lo zot Microsoft Team ki zot servi, me osi annan means of fer fotokopi sa bann dokiman ki paran i vin kolekte. E alor zot bezwen call pour fer konnen e laranzman i ganny fer. E koumsa ki nou'n marse oparavan e nou pou still fer sanmenm. Depi le 1 Zanvye ziska yer, 4790 dimoun in ganny vaksinen. Ladan, en pe plis ki 3800 in pran zot trwazyenm doz vaksen Pfizer e in menm annan bann ki'n pran zot katriyenm doz. Minister Lasante pe osi ofer formasyon pour bann landrwa travay ki ti ava enterese aprann fer tes rapid kont COVID-19. Dokter Gedeon ti fer sa lapel touzour pandan konferans lapres apremidi. Vaccination rate, nou'n ariv en nivo, letan nou get popilasyon total ki'n pran premye, dezyenm doz, i 79%. E la Zanvye, avek bann nouvo demars vaksinasyon ki nou pe fer so far depi le 1 ziska le 12, nou'n donn en total 4700, sorry, sa group laz 12 a 17 an, 4790. Me selman an total bann vaksen ki nou'n donnen, i 25 000 trwazyenm doz, 25 064 pour Pfizer, e pour Sinopharm, 2680, sa pour trwazyenm doz. Nou pe ankouraz bann landrwa travay ki kapab fer rapid test pour zot fer. E i annan bann test kit ki available komersyalman, konman serten farmasi pe fer vini, STC deza pe fer vini sa bann test kit ki'n aprouve par nou, par Lasante, bann approved test kits. E nou pe provide training pour bann landrwa travay, ki swa prive oubyen piblik, i for free. Nou provide training pour fer rapid test, en training en zour. E pour bann landrwa travay ki enterese pour swiv sa formasyon, zot in kapab anrezistre lo sa de email address ki lo nou lekran. Mank prodwi saniter izyenik pa en rezon pour anpes bann fiy ganny akse avek ledikasyon. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti fer sa remark kot seremoni donasyon prodwi saniter izyenik avek reprezantan bann lekol Leta e trwa lekol prive bomaten. Se propriyeter Vijay Construction Seychelles, Vijay Patel, ki ti fer sa donasyon. I ti pe donn sak lekol en lo prodwi saniter izyenik pour 6 mwan. Prezidan Wavel Ramkalawan ek First Lady Linda Ramkalawan, reprezantan Komite Bann Madanm dan Lasanble Nasyonal, Audrey Vidot, ti parmi bann ki ti prezan kot sa seremoni kot envite ti restrikte. Linisyativ pour fer aksesib prodwi saniter izyenik pour bann fiy lekol ti konmans avek MNA Glacis Regina Esparon, letan i ti anmenn en mosyon devan Lasanble Nasyonal pour demande ki bann fiy i ganny akse avek sa bann prodwi pour anpese ki zot mank lekol pour rezon ki zot napa sa bann prodwi saniter. The interest and well-being of women and girls nationally is of paramount importance, which is why it brings me great joy and pride to observe such a memorable action for Seychelles as a small developing state. I hope you will all join me in this victory and view it as a stepping stone, bringing us all closer to making the lives of our women and girls better. Msye Patel in dir ki i kontan pour asosye li avek en tel linisyativ. This business of sanitary pads, it's an essential thing. I know about it because I have been participating in this in other places. But it didn't occur to me, I will be honest, it didn't occur to me that there is a need here. So when that subject came up, it quickly clicked in my mind. So it is my pleasure that I am given an opportunity to participate in something that is necessary and good for people. De reprezantan sorti dan kat lekol ti aksepte en lesantiyon sa bann prodwi saniter. Reprezantan lekol Belonie ti aksepte lo par bann lekol segonder e pos segonder Leta. Sa ti swiv par reprezantan International School, Independence School avek Lekol Fransez. Sak lekol pou lyez avek VJ Construction Seychelles pou ganny sa bann prodwi pour 6 mwan. Diskisyon i ankor pe kontinyen lo fason ki bann fiy lekol pou ganny sa prodwi pour lot lanmwatye lannen. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, lo non bann paran e bann fiy ki dan lekol, ti remersye Msye Patel e dir ki sa bann prodwi saniter izyenik pou ede asir kontinyite dan ledikasyon ek laprantisaz bann fiy. Nou pe dir, okenn fiy, okenn fiy pa pou kapab ganny anpese pour vin lekol akoz zot inabilite pour resevwar ou inabilite pour zot aste bann prodwi saniter, izyenik. E mon krwar sa i en zes powerful ki Msye Patel pe siporte, en keksoz ki'n konmanse par Lasanble Nasyonal, siporte par gouvernman Sesel atraver Prezidan, e Msye Patel, byensir, pe pous sa largiman en pe pli devan. Prezidan ti dernyen pour pran laparol, i ti dir ki i ti swiv deba Lasanble lo mosyon ki MNA Esparon ti anmennen, kot lanfaz ti lo dinyite e respe bann fiy e osi bann madanm. Dan sa deba, i pa ti zis en kestyon si en fiy oubyen son fanmir i kapab afford bann prodwi. Pour mwan, se ti pa zis en kestyon pos, larzan, lapovrete oubyen annan. Dan sa deba, se ti dinyite bann fiy. Prezidan Ramkalawan in eksplike ki li osi in enplike dan sa linisyativ kot in rankontre Msye Patel pour diskit lo sa donasyon. E swivan demann Prezidan, Msye Patel ti aksepte pour finans sa bann prodwi saniter izyenik pour bann fiy. Prezidan in osi azoute ki i annan lezot proze ki gouvernman pe travay ansanm avek bokou lezot biznesmenn dan pei, e a tou moman ki gouvernman i byen resevwar tou donasyon ki ganny fer an bonn fwa pour devlopman e byennet lepep Seselwa. Labank Santral in retir sa kondisyon ki ti'n mete, ki ti sispann loperasyon biro lesanz Thomson isi Sesel. Gouvernman Sesel in kondann severman en latak piratri ki'n annan lo bato kargo pli boner sa mwan deor Yemen. SADC in dakor pour prolonz deplwayman son bann solda Mozanbik. E napa okenn spor par lekip ki pou kapab fer lantrennman osi byen ki konpetisyon. Nou kontinyen avek nouvel. I annan dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir ki i pa'n adres sa konsernan drwa imen, konsernan leta kaso kot Kordgard Santral e lezot ka labi ki i dir pe arive dan pei, zis avek Nasyon Ini, me avek lezot lenstitisyon enternasyonal. I dir ki i pa'n vwar li neseser pour kontakte lotorite lokal akoz se Komisyon Drwa Imen li menm ki'n fer sorti sa rapor. Nou'n ekrir Amnesty International, nou'n ekrir Red Cross, nou'n ekrir plizyer lorganizasyon enternasyonal pour zot konsyan ki pe arive, bann anbasader. I deza annan anbasader ki trakase avek sa ki pe arive dan Sesel, sa labi drwa imen. Akoz nou enterakte ek anbasader. Pour nou annan en meyer Sesel, pour kapab libreman koze, eksprim nou lopinyon, pour lazenes Seselwa kapab pran par dan politik son pei, san ki per zot pou viktimiz li, pa donn li travay, eksetera. Bokou zenn profesyonnel ti pe denons vyolasyon drwa imen dan kaso. Dan nou demokrasi modern, i pa akseptab ki dimoun pe viv dan sa bann kondisyon. akoz prezan ki ou voice out for lo la, e eski ou'n deza personnelman lev sa size pandan ki ou parti ti o pouvwar? Depi 93 ziska lannen pase, napa en Seselwa ki'n ganny kite dan kaso pour 45 zour. Ou konpran mwan? Pa ti nik, zot dir mwan, wi, mon ti en etidyan, mon pa tro konnen. Be sa pa fer li byen ozordi a. Rezon ki mwan mon pa'n zanmen koz lo la avan, se akoz sa kaso ti ganny servi pour 48 erdtan, 72 erdtan maksimonm. E mwan personnelman, ti napa en rezon. Zanmen dimoun in port sa mon latansyon. E mon pa ti dan en pozisyon osi pour enfliyans sa. Me parey mon pe dir ek ou, si sa ti koumsa, pa vedir i byen la ozordi. Mon'n ed Komisyon Drwa Imen isi Sesel. Ozordi gouvernman pe reazir. Ki mannyer ou pou dekrir sa bann labi drwa imen ki bann dimoun in dir la, ki'n arive anba rezim SPPF, Parti Lepep? Mon pozisyon lo drwa imen ozordi, Patrick Herminie, sitwayen prive, 2022, se ki drwa imen i bezwen ganny respekte parey Konstitisyon i dir i bezwen ganny respekte. Sa ki'n arive i mal, si i annan labi drwa imen, nou pa kapab kontinyen al lo la. De mal pa fer en byen. E sa nou bezwen konpran tre byen. E pa get mwan avek US atraver lizye 45 an pase. SNP sa lepok ti al kot lorganizasyon enternasyonal, US ti dir pour dir sa, konmsi i en pti pe parey en traizon pour pei, me ou pa krwar pour dir la sa ki ou'n fer la, konmsi ou pe dir, ou'n al ekrir partou, pe dir zafer Sesel i sal e petet nou pei pe ganny gete an mal. SNP in al pli lwen li. Ti al kot European Union pour esey detri nou lendistri lapes, savedir tap nou for ekonomikman. Nou pa pe fer sa, nou. Nou, nou pe senpleman met kominote enternasyonal okouran kwa ki pe pase avek lobzektif pour sa bann zafer arete. I annan komanter ki pe dir sa pe ganny fer la akoz i annan serten bann dimoun prominan dan lasosyete ki pe ganny met dan kaso, alor sa bann dimoun, konmsi zot pa merite dan sa sitiasyon. Be pour en pti Seselwa ordiner parey mwan, ti pou normal e ou pa ti pou zanmen vini pour vin dir en keksoz koumsa, pour vin tir mwan dan pisar ouswa dan malpropte. Nou pa pe dir pa met sa bann dimoun dan kaso, non. OK? Zot kapab met li Takamaka, zot kapab met sa bann dimoun Perseverance. Ou konpran mwan? Me sa enn an vil, sa kondisyon, i bezwen fermen. E nou, nou demande ki gouvernman, o pli vit posib, i batir en sant detansyon ki lo standar enternasyonal. Ou pa krwar avek bann keksoz ki pe arive la, sirtou dan sa ka 50 milyon, ki dimoun petet in perdi bokou konfyans dan US, in perdi kantite siporter, ki ou komanter? Mon krwar i en setback politik, me sa dan politik ou toultan gannyen, e politisyen i la pour persevere. Nou pa krwar ki i annan sa lenpak ki nou, nou ti krwar pou annan. E mon krwar ki Seselwa i konpran ki 50 milyon se en group dimoun ki involve dan 50 milyon. E non pa Patrick Herminie, ouswa Msye Jacquelin Dugasse or whatever. Labank Santral in retir sa kondisyon ki ti'n mete, ki ti'n sispann loperasyon biro lesanz Thomson isi Sesel. Apartir ozordi, sa biro lesanz ki trouve lo laveni State House i kapab rekomans aste e vann deviz etranzer an form biye, kalen ek traveller's cheque. Labank Santral ti sispann loperasyon biro lesanz Thomson boner mwan pase akoz bann lotorite konserne ti pe fer lanket lo enn son ladministrater. Labank Santral i dir dan en kominike ki in pran desizyon pour permet sa biro lesanz kontinyen avek son bann loperasyon apre ki in konsider rezilta sa lanket. Pour konmanse, nou annan en size nasyonal avek sitiasyon transmisyon COVID-19 dan pei ki pe reste tre alarman. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Gédéon, in dir ki napa okenn sport par lekip ki pou kapab fer lantrennman osi byen ki konpetisyon. Sa ki nou dir an se moman, sa ki permet se bann sport endividyel. Par egzanp, tenis, golf, bann sport pa permet group dimoun ansanm. Me bann lezot sport, ki swa dan premye divizyon, dezyenm divizyon, federasyon, pa federasyon, practice, ki anmenn group dimoun ansanm, ou sans pour transmet, pour kree en cluster, i fasil avek Omicron. So, okenn sport ki anmenn plis ki de dimoun ansanm, sport endividyel, nou pa pe permet an se moman. Se pour sa rezon nou donn sa konsiny. COVID pa pou gete si ou dan premye divizyon, oubyen katriyenm divizyon, oubyen si ou dan federasyon, pa dan federasyon. It's a group dimoun. Parey nou fer bann meeting, sa osi i parey. E dan sport, ou pa kapab met mask. Pa fasil met mask dan bann sport dinamik, parey football, basketball, volleyball, ainsi de suite. As regards to study pour gete si nou pe gete sa bann restriksyon i annan benefis pour fer desann bann ka. Sa ki pli enportan pour note se ki behavior dimoun, pa neseserman si restriksyon i la oubyen si pa la, me sa behavior, sa respe pour sa bann restriksyon ki enportan. Ariv a lafen bilten pour sa Zedi swar. Mersi pour ki'n swiv. Pran swen e swiv bann konsiny lasante. Bonn kontinyasyon e bonswar.